Salut à tous. Donc là, tout simplement, j'ai créé mon petit compte Facebook. Donc tout simplement, vous allez pouvoir retrouver dessus toutes mes sessions que je publie pas sur YouTube. Donc voilà, donc il y a pas mal de sessions que je publie pas sur YouTube que vous allez retrouver ici sur Facebook. Donc plein d'images de mes sessions. Bon, ça passe pas très bien la connexion, donc je vais pas pouvoir trop vous montrer. Mais bon, voilà, toutes les sessions que je publie pas sur Facebook, sur YouTube, pardon, vous allez les retrouver sur Facebook. Donc voilà, donc sur Kerp Exploration. Donc n'hésitez pas à aller vous abonner. J'ai déjà un cas d'abonnés. Donc voilà, ça fait plaisir. Allez, à une prochaine vidéo.